Oifigach nua cappa ag Eaglais na hÉireann leis an Ghaeilge a churthan cinn in imeachtaí na haglaise. Agus mar chuid de seo bhí seirbhís Ghaeilge ag Eaglais níomh seoirse I mbeal firste ar na Malamh. Tá post nua gam le Cumann Gaelach na haglaise, agus is post nua amach samach fiú go bhfuil an coiste sin ann le 100 bliain anús sin an 100 uair a greibh duna fostacha. Bhí sé I gabbar bhanionach roimhe se, agus a réir bhí seirbhís áling an sa bhí ag clúra na thucarista sépel néamh seoirse a réir agus bhí súscadaí 100 duna an seo. Ócáid ar lethbhí an bhí an túramach Brian Stewart is an rector don sépal seo bhí session an sa agus fiú nach bhfuil Ghaeilge bhí sé có tiiscinach agus bhí deathhéil an go méid an seirbhís ar siúil agus tháinig Gary Hastings ó Nealamh fiú gur as uthar first day agus bhí rinne sé an seirbhís agus ceann anías ar fad. Bhí éim nó féáin I man cuasaí ceol agus bhí gach duine á bhla sin agus bhí an túramach Foster an freisin agus anóchád ar fad. Ach tá súlaging agus tá súlacha amachchan seo beidir go méid an seirbhís an níos rialtaí ná mar sin an 100 uair le 5 bliain deag anús greibh seirbhís an Eaglais so beidir go méid sé a chá níos minicí amachchan seo. Well, tá pointe agam le Eaglais na hÉireann le tamailt tríd mar chéile Reverend Hayden Foster agus tá mé sé teachtain seo le tamailt fásta as éit álín tagan go leor daine Caitlicí, Presbytery agus a lehéid agus daoine nahfuil éon éithne nó ólas acu beidir fa cuasaí creidimh as éit ionta fáilte Tá na dorsaí oscailte ahan eile lá, bhí an seirbhís seán gach eile lá gach maidin. Henry Joy McCracken crothú congrach linne in san congrach de sráide aine seo agus nuair a fuairsí buas bhí a bhain céile an dearan scéal agus jumpí séise ar na húdrais gan an corp a ghlacu agus a caiithú mar a rinsiad a látaíh agus go slugad an creifogé isteach éit na hrú is ag daine bé cá méid sé agus rector na héite ag an am há sé hon tosaí agus dúirt sé lehí ghlachaí mission corp caithí gur choirú ceist agus tháinig sé sin hon cinn agus choirú an corp mar sin de an seo an a talú níomh seirse. So tá sin an gígur ghlacu an corp ar hiúlaríist níos muile. Well an caiithir special táthúas ar an altar deir siad gur tháinig riléam an seo ar a bhealach tháinig sé isteach an seo agus hí sé ar an caiithir sin so as rud mór tag an cuairtrí isteach agus séan siad ar an caiithir nó arcan siad ar an caiithir agus nuair fós mé héana stéan seo agus hí mé ar an caiithir céarna han ma aim a chur leis an gréibh pású. So tá sin samhfuil fásta. Má fast féin tá sé forlahan ar fad, tá mé freistal ar na dóise go léir fud na tíre ó géirí súscadaí dúna náil agus tá siad a géirí go méid seirbhísí an go rialta in Ghaeilge mas féidirling agus go méid mé búla leis na scolanna freisin agus fechan cad is féidirlam sa dhéanamh chun na fáistí sppraga go méid beidir go méid siad a géirí Cumann Gaelach a chuirsún nó go mar sin. Agus tá mé géirí dal I meas na phobal ag búla daoine cosú leis an Mothers Union, Boys Brigade agus feiciméid a méid éon simacha go méid sa seisiún fasachta ann go feiciméid a méid simacha go méid níos mó ólais acha mar leis an róla bhí ag an Eaglais agus athnúchan na Ghaeilge agus go méid mídábalta rud ag an bio a dhéanamh freisin.